Սաղմոս 66-րդ։ Երգ մը գովաբանութեան եւ շնորհակալութեան։ Գլխաւոր երաժշտին Սաղմոս ու երգը։ Ով բոլոր երկիր, ցնծութիւնով Աստծոյ աղաղակեցէք։ Սաղմոս երգեցէք անոր անուանը, անոր օրհնութիւնը փառաւորեցէք։ Աստծոյ ըսէք, որքան ահաւոր են քու գործերդ։ Քու մեծ զօրութեանդ համար թշնամիներդ քեզի խոնարհութիւն պիտի ընեն։ Ամէն երկիր երկրպագութիւն պիտի ընէ քեզի, Սաղմոս պիտի երգեն քեզի, Սաղմոս պիտի երգեն քու անուանդ, Սելա։ Եկէք ու տեսէք Աստծոյ ըրածները, անիկա իր գործերով մարդոնց որդիներուն վրայ ահաւոր է։ Ծովը ցամաքի դարձուց, գետէն ոտքով անցան, այն տեղը իրմով ուրախացանք։ Իր ուժովը յաւիտեան կը տիրէ, անոր աչքերը ազգերը կը դիտեն։ Ապստամբները իրենց անձերը թող չբարձրացնեն, Սելա։ Ով ժողովուրդներ, օրհնեցէք մեր Աստուածը, ու անոր գոհութեան ձայնը թող լսուի։ Անիկա մեր հոգին կենդանի կը պահէ ու ոտքերնուս սասանիլ չի տար։ Վասն զի դուն քննեցիր մեզ, ով Աստուած, փորձեցիր մեզ, ինչպէս արծաթը կը փորձուի։ Մեզ որոգայթի մէջ մտցուցիր, ծանր բեռ դրիր մեր կռնակին վրայ։ Մեր գլուխներուն վրայ մարդիկ կեցուցիր, կրակը ու ջուրը մտանք, սակայն մեզ առատութեան տեղը հանեցիր։ Ողջակէզներով պիտի մտնեմ քո տունդ, պիտի կատարեմ իմ ուխտերս, որոնք շրթունքներս խոստացան ու նեղութեանս մէջ բերանս խօսեցաւ։ Պարարտ խոյեր իբրեւ ողջակէզ պիտի մատուցանեմ խունկով, զուարակներ պիտի զոհեմ նոխազներու հետ, Սելա։ Եկէք, լսէք դուք ամէնքդ, որ Աստծմէ կը վախնաք, ու պատմեմ ինչ որ ըրաւ իմ անձիս։ Բերանովս անոր աղաղակեցի ու լեզուովս զանիկա բարձրացուցի։ Եթէ սրտիս մէջ անօրինութիւն տեսնէի, Տէրը պիտի չլսէր, սակայն Աստուած լսեց, իմ աղօթքիս ձայնին մտիկ ըրաւ։ Օրհնեալ ըլլայ Աստուած, որ իմ աղօթքս չմերժեց ու իր ողորմութիւնը ինծմէ ետ չդարձուց։ Սաղմոս 67-րդ։ Երգ մը շնորհակալութեան։ Գլխաւոր երաժշտին Սաղմոսն ու երգը։ Աստուած թող ողորմի մեզի ու օրհնէ մեզ։ Երեսը թող փայլեցնէ մեր վրայ, Սելա, որպէսզի երկրի վրայ քու ճամբադ ճանչցուի ու բոլոր ազգերուն մէջ քու փրկութիւնդ։ Թող ժողովուրդները քեզ գովեն, ով Աստուած, բոլոր ժողովուրդները թող քեզ գովեն, ազգերը թող ուրախանան ու ցնծան, վասն զի ժողովուրդները ուղղութիւնով պիտի դատես, ու երկրի ազգերը դուն պիտի առաջնորդես, Սելա։ Թող ժողովուրդները քեզ գովեն, ով Աստուած, բոլոր ժողովուրդները թող քեզ գովեն։ Երկիրը իր պտուղը պիտի տայ, ու Աստուած, մեր Աստուածը, մեզ պիտի օրհնէ։ Աստուած մեզ պիտի օրհնէ, ու երկրի բոլոր ծայրերը անկէ պիտի վախնան։ Սաղմոս 68-րդ։ Յաղթանակի ազգային երգ մը։ Գլխաւոր երաժշտին Դաւիթին Սաղմոսն ու երգը։ Թող ելնէ Աստուած եւ անոր թշնամիները թող ցրուին, ու զինք ատողները իր երեսէն թող փախչին։ Ցրուէ զանոնք, ինչպէս մուխը կը ցրուի, ինչպէս մոմը կրակի առջեւ կը հալի։ Այնպէս թող կորսուին ամբարիշտները Աստուծոյ երեսէն, բայց արդարները թող ուրախանան, Աստուծոյ առջեւ թող ցնծան եւ ուրախութիւնով թող զուարճանան։ Երգեցէք Աստուծոյ, սաղմոս երգեցէք անոր անուանը, ճամբայ պատրաստեցէք ամպերու վրայ հեծնողին, որուն անունը Եհովա է, ու ցնծացէք անոր առջեւ։ Որբերուն հայրը ու որբեւայրիներուն դատաւորը Աստուած է իր սուր բնակարանին մէջ։ Աստուած լքեալները տան մէջ կը բնակեցնէ, կապուածները յաջողութեան կ'առաջնորդէ, բայց ապստամբները չոր տեղը պիտի բնակուին։ Ով Աստուած, քու ժողովրդիդ առջեւէն գացած ատենդ, անապատէն անցած ատենդ, Սելա։ Երկիրը շարժուեցաւ, երկինքն ալ շաղ կաթեցուց Աստուծոյ երեսէն։ Սինան ալ շարժուեցաւ Աստուծոյ, Իսրայէլի Աստուծոյ երեսէն։ Ով Աստուած, թէեւ քու ժառանգութիւնդ չորացած էր, դուն առատ անձրեւով ոռոգեցիր զանիկա։ Քու ժողովուրդդ անոր մէջ բնակուեցաւ, քու բարութիւնդ աղքատին համար պատրաստեցիր, ով Աստուած։ Տէրը պատգամ տուաւ։ Աւետիս տուողները մեծ բազմութիւն են։ Զօրքերուն թագաւորները կը փախչին, կը փախչին, տան մէջ բնակող կիները աւար կը բաժնեն։ Թէեւ գոմերուն մէջտեղը պառկած ըլլան, աղաւնիի թեւերուն պէս արծաթով պատուած ու անոր փետուրները դեղին ոսկիով, Ամենակարողին այն երկրի վրայ թագաւորներ ցրուած ատենը, երկիրը Սելմոնի մէջ ձիւնի պէս ճերմակցաւ։ Աստուծոյ լեռը Բասան լեռն է, բազմագագաթ լեռը Բասան լեռն է։ Ով բազմագագաթ լեռներ, ինչո՞ւ նախանձով կը նայիք։ Ասիկա այն լեռն է, որուն մէջ Աստուած հաճեցաւ բնակիլ։ Յիրաւի Տէրը հոն պիտի բնակի յաւիտեան։ Աստուծոյ կարգերը երկու անգամ 10,000 են, հազարաւոր անգամ հազար։ Տէրը անոնց մէջ է, իր սուրբ տեղէն է իբրեւ Սինայի մէջ։ Բարձր տեղը ելար, գերութիւնը գերի ըրիր, պարգեւներ առիր մարդոց համար ու ապստամբներու համար ալ, որպէսզի Տէր Աստուածը անոնց մէջ բնակի։ Տէրը օրհնեալ ըլլայ օրէ օր, եթէ բեռ ալ դնէ մեր վրայ, Աստուած է մեր փրկիչը, Սելա։ Աստուած մեզի փրկութեան Աստուած է, մեզ մահուանէ ազատողը Տէր Եհովան է։ Աստուած պիտի փշրէ իր թշնամիներուն գլուխը, նաեւ իր անօրինութիւններուն մէջ պտտողին մազոտ գանգը։ Տէրը ըսաւ. «Զանոնք Բասանէն ետ դարձնեմ, ծովուն անդունդներէն ետ դարձնեմ, այնպէս որ ոտքդ արեան մէջ թաթախուի, շուներուդ լեզուն թշնամիներէն իր բաժինը առնէ»։ Քու քայլուածքներդ տեսան, ով Աստուած, իմ Աստուծոյս, իմ թագաւորիս քայլուածքները սուրբ տեղին մէջ։ Առջեւէն երգողները գացին, ետեւէն նուագածուները, թմբուկ զարնող կոյսերուն մէջտեղը։ Ժողովուրդներուն մէջ Աստուած օրհնեցէք։ Տէրը, դուք որ Իսրայէլի աղբիւրէն էք, այնտեղ էն փոքր Բենիամինը անոնց տիրապետողը, Յուդայի իշխանները իրենց բազմութիւնովը, Զաբուղոնի իշխանները ու Նեփթաղիմի իշխանները։ Քու Աստուածդ քու զօրութիւնդ հաստատեց։ Զօրացուր, ով Աստուած, այն բանը, որ մեզ համար ըրիր, Երուսաղէմում եղող տաճարիդ համար։ Թագաւորները քեզի ընծաներ պիտի բերեն, եղէգներուն մէջ բնակող գազանները եւ ցուլերուն ժողովը, ժողովուրդներուն զուարակներու հետ սաստը, որպէսզի խոնարհին անոնք, որ արծաթի կը ցանկան, պատերազմ սիրող ժողովուրդները ցրուէ։ Եգիպտոսէն ազնուականներ պիտի գան, Եթովպիան իր ձեռքերը շուտով Աստծոյը պիտի երկնցնէ։ Ով երկրի թագաւորներ, երգեցէք Աստծոյ, սաղմոս ըսէք Տէրոջը, Սելա։ Անոր, որ յաւիտեանս յաւիտենից երկինքներուն վրայ կը նստի։ Ահա անիկա ձայն կու տայ իր զօրաւոր ձայնովը։ Փառք տուէք Աստծոյը։ Անոր մեծավայելչութիւնը Իսրայէլի վրայ է, ու անոր զօրութիւնը ամպերու մէջ է։ Ահաւոր ես, ով Աստուած, քո սուրբ տեղերուդ մէջ։ Իսրայէլի Աստուածը ինքը կու տայ իր ժողովրդին ոյժ ու կարողութիւն։ Աստուած օրհնեալ ըլլայ։ Սաղմոս 69-րդ։ Օգնութեան աղերս։ Գլխաւոր երաժշտին, Դաւիթին սաղմոսը։ Ապրեցուր զիս, ով Աստուած, վասն զի ջրերը իմ անձիս հասան։ Խորունկ ցեխի մէջ կ'ընկղմիմ, ուր կայնելու տեղ չկայ։ Ջուրերուն խորունկ տեղերը մտայ, ու յորձանքները զիս ընկղմեցին։ Յոգնեցայ ես կանչելէն, կոկորդս ցամաքեցաւ, աչքերս նուաղեցան իմ Աստծոյս սպասելէն։ Առանց պատճառի զիս ատողները գլխուս մազերէն շատ են, զիս փուշտեղը կորսնցնող թշնամիներս զօրացան։ Այն բանը, որ չէի յափշտակած, ստիպեցին որ վճարեմ։ Ով Աստուած, իմ յիմարութիւնս դուն գիտես, ու յանցանքներս քեզմէ ծածկուած չեն։ Քեզի համբերողները իմ պատճառովս թող չամչնան, ով Տէր, զօրաց Տէր, քեզ փնտռողները իմ պատճառովս թող ամօթով չըլլան, ով Իսրայէլի Աստուածը, վասն զի քեզի համար նախատինքի համբերեցի, ամօթը ծածկեց իմ երեսս, եղբայրներս օտար ու մօրս որդիներուն անծանօթ եղայ, վասն զի քո տանդ նախանձը զիս կերաւ, ու քեզ նախատողներուն նախատինքները իմ վրաս ինկան։ Իմ անձս խոնարհեցուցի ծոմ պահելով, ասիկա ինծի նախատինք սեպուեցաւ։ Իբրեւ հանդերձքուր ծագայ ու անոնց ծաղրանքի առարկայ եղայ։ Դուռը նստողները իմ վրայովս կը խօսին, ու արբեցողները երգեր շինեցին իմ վրաս։ Բայց ես իմ աղօթքս կ'ընեմ քեզի, ով Տէր, ընդունելի ժամանակին։ Ով Աստուած, քու մեծ ողորմութիւնովդ, քու փրկութեանդ ճշմարտութիւնով ինծի պատասխան տուր։ Հանէ զիս ցեխէն, որ չընկղմիմ, եւ զիս ատողներէն ու խորունկ ջուրերէն ազատուիմ։ Ջուրերուն յորձանքը թող զիս չընկղմէ ու անդունդը թող զիս չկլէ, ու ջրհորը իր բերանը վրաս թող չգոցէ։ Պատասխան տուր ինծի, ով Տէր, վասն զի քու ողորմութիւնդ քաղցր է, քու առատ գթութեանդ համեմատ նայէ ինծի, ու երեսդ մի ծածկեր քու ծառայէդ, վասն զի ես նեղութեան մէջ եմ, շուտով պատասխան տուր ինծի։ Իմ անձիս մօտեցիր ու զանիկա փրկէ, իմ թշնամիներէս զիս ազատէ։ Դուն գիտես իմ նախատինքս եւ իմ ամօթս ու իմ խայտառակութիւնս։ Քու առջեւդ են բոլոր զիս նեղողները, նախատինքը սիրտս կոտրեց ու հիւանդացայ։ Գթացող փնտռեցի, բայց չկար, ու մխիթարութիւն տուողներ, բայց չգտայ։ Հապա կերակուրի տեղ թոյն տուին ինծի, ու ծարաւած ատենս քացախ խմցուցին ինծի։ Անոնց սեղանը թող իրենց առջեւ որոգայթ, անոնց խնճոյքները իրենց վար մ'ըլլան։ Անոնց աչքերը թող մթանան, որպէսզի չտեսնեն, ու անոնց մէջքերը դողացուր։ Քու սրտմտութիւնդ անոնց վրայ թափէ ու սաստիկ բարկութիւնդ անոնց վրայ թող հասնի։ Անոնց բնակարանը աւերակ ըլլայ ու անոնց վրաններուն մէջ բնակող չգտնուի։ Վասն զի զայն որ դուն զարկիր, անոնք կը հալածեն եւ քու վիրաւորուածիդ ցաւի վրայով կը խօսին։ Անոնց անօրէնութեան վրայ անօրէնութիւն դիր, որպէսզի արդարութեանդ չհասնին։ Կենաց գրքէն թող ջնջուին ու արդարներու հետ թող չգրուին։ Բայց ես աղքատ ու վշտացած եմ։ Ով Աստուած, քու փրկութիւնդ թող զիս պաշտպանէ։ Աստծոյ անունը պիտի գովեմ երգով ու պիտի բարձրացնեմ զանիկա գովութիւնով։ Ասիկա եղջերաւոր ու կճղակաւոր եզէն ու զուարակէն աւելի ընդունելի պիտի ըլլայ Տէրոջը։ Հեզերը պիտի տեսնեն եւ ուրախանան։ Ով Աստուած փնտռողներ, ձեր սիրտն ալ պիտի ապրի, վասն զի Տէրը տնանկներուն կը լսէ ու իր կապուածները չ'անարգեր։ Թող գովեն զանիկա երկինքն ու երկիրը, ծովն ու բոլոր անոր մէջ շարժուողները։ Վասն զի Աստուած Սիօնը պիտի փրկէ ու Յուդայի քաղաքները պիտի շինէ, եւ հոն պիտի բնակին ու ժառանգեն զանիկա։ Իր ծառաներուն սերունդը պիտի ժառանգէ զանիկա, ու իր անունը սիրողները անոր մէջ պիտի բնակին։ Սաղմոս 70-րդ։ Օգնութեան աղօթք մը։ Գլխաւոր երաժշտին՝ Դաւիթին Սաղմոս յիշատակի համար։ Ով Աստուած, զիս փրկելու կամք ըրէ, ով Տէր, ինծի օգնելու արտորցիր։ Թող ամչնան ու խայտառակ ըլլան իմ անձս փնտռողները, ետ դառնան ու ամօթով ըլլան ինծի չարիք ուզողները։ Թող ամաչելով ետ դառնան անոնք, որ ինծի վաշ-վաշ կ'ըսեն։ Ամէն քեզ փնտռող քեզմով թող ցնծայ եւ ուրախանայ, եւ քո փրկութիւնդ սիրողները ամէն ժամանակ թող ըսեն. «Աստուած թող մեծնայ»։ Բայց ես աղքատ ու տնանկ եմ, ով Աստուած, շուտով հասիր ինծի։ Իմ օգնականս ու փրկիչս դուն ես, ով Տէր, մի ուշանար։